Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, selamat datang di channel YouTube Prajainal 91. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi tips cara untuk mengobati flu dan batuk plus tenggorokan gatal. Nah, apa saja bahan saya butuhkan? Di sini saya menggunakan yang pertama menggunakan 1 buah jeruk nipis. Jika teman-teman tidak mempunyai jeruk nipis, teman-teman bisa diganti dengan jeruk lemon ya. Yang kedua, di sini saya menggunakan 1 ruas jahe putih sebesar ibu jari. Dan yang ketiga, di sini saya menggunakan gula merah ya atau gula aren. Yang keempat, di sini saya menggunakan asam jawa. Nah, untuk asam jawanya ini nanti kita gunakan cukup setengahnya saja. Yang kelima, di sini saya menggunakan madu teji. Nah, madu ini sudah banyak diketahui ya, bahwa madu ini sangat bermanfaat sekali untuk kesehatan kita. Ini bisa teman-teman cari di warung-warung, toko-toko, Alfamart ataupun di Indomaret terdekat ya teman-teman. Dan terakhir di sini saya menggunakan air bersih sebanyak 300 ml. Oke teman-teman, bagaimana cara pembuatannya? Ini sangat simpel sekali dan mudah sekali. Silakan teman-teman simak video saya selengkapnya.